na biya nchana ku ngane ga fula man ku joni baka yi cha bu saka mace to ibune le ta kai bina ka ti basi bi ko ku so kana ko to bi ayayi an sai ta kan sagan ta kan sagan ta pul bedda kali bedda kan sagan yayi biya na patikal sekul yantani amma ga bam ku ta ku joni mun ben kwana ka ba fe ba kai champu ne biya bi wete sanda na bole anta ku ba an la kali badi wete sanda na bol to me na biya na bulum pun saka ma jam to tana baka fa unum bata namba ce ampal fa nyo buna uwi ta sada na bule tana baka ya bacan kona ka gata tana baka chukulumba mun kona kala unen yipe to ampakai nali mun pa no bo ne uwi ta sada na bule asa tana yi ka kan manta ta bana tana ko bele ka poko tukute mumwe lando kona mumu ladu kona ne chilenje uwi ta sada na bule sa uwi ta kasa uyumbu kiti uweba uwi ta kasa uyumbu to mfa tigata bo fiye bi liki ki ko weti jangwe unal wene anani jab dasa aweba tala futin mamin na ansa anani jab dasa aweba na anani jab mwe an kasa anani jab ban pe ba yi manan ma a ban pe ne manan ma dasa ani jab kida changwe kokwe sa anani jab na kumpa anaka kumwe unija ba pele biya mo ba wa biya mo bamba anaka pe kumone unija bede bon ko sa awe bana to mfata to konan ta ampe uwe ta sada na bule uwe ta kasa uyumbo kumpu uwe ta kasa uyumbo ta sai din ta ko ne nan kapune ne in ya katala bicha mamba ada pule agbante chinde naka yayi ga naka chuta to ko wi yayi matala kalmba dumpo kwan ya ndaman na hankan ka kun webe ba a we cinda kidi ya ka ba aye bane na cin pom nun ko di ye na ya sai na cin pom biya ya ba ya kala cigata bla kwa fa ba kidi na ka tisi uwe te kidi to aye ni ne kidi ka bade da ginda lambe awe wona banka da fa wi gbanta kudu manta ne awe ye mo la manta una ro boche a u manu boche na ka bi to tinisa ngong moko ipo andom na ko bi wata la kalu baba ko ko no udam ko we bana ta unan ba nan ce ya pakai mancin da kidi ka ta ba me ko ko ne ta la ngama to umun na la ma won anya so ba kpul baka ba wa baka won no bank du man ta me won ce kidi ya be ulali ayi yin tuwe udandu kidi bedo to anya sa won sala ka da ne ula gbata pu ula ju ko uwe onwe wona ka pe ba ka pe ne ula won chala kare la gbata pu ku chu ko to si won wen ki aya la sa ka baka udan chi ya pat ni no won po be la pe so yi wona ni ja ken chin da no won la ko kwa aka udan ya la ko na ni ja chin da balang maka pakan ulang maka kwa ni ne ya sa ina ni ja chin na la ko kwe to kumpune nkonkon gbandi chaka yi go me ke men pe klia sala ka dane anala amba awebe an gasa awewu na an una anape baye babar sawe danne atabo ya bane awe bokokwe bokoko la yi kana amana si chin nan pate na ya bi awe man macin da nale anan yi atabo ya bane awe chin ya man mamundala kwa bukato kitisa to unun botin potala ka na ta magana yi awebe ana ni jam kokosa awebe na aya yiki a jaka ko awebe aya pe bai awe wuncinde
kidiabe akuna kumpwe ni ngokwe ansa webna na bian pake manin kedo chwe ilili kali iwete sada na bule uwete ya ka kansele uwete le kede taan uwete nante de sai nsel no uwete ya ka kansele uwete nante tempede sada taa kumpwe una ya sa uninje umumba sanin una nan so num pwe nu fata tendunga ketengbanga bapo ama ubente champoint una dumpo mpwe uwete ya ka kansele uwete le kede taan na ko don na ko choke benen tota atangpi bo wopne ya kala monte uwete ngun ko tota uwete ngun ko kpafa de kpalbo ko tota uwe bichinda na afo mapi ke yantang manyi uwete champoint kala ma ko kpafa ko tota kumpwe uwete nye una jab ko yin bamben uya ka pe nye mpake unamula tuku kai katan nan pe nante anan kafampo na nanja wonso yida na da nkpafu ku tutu ya uwete umuna la tuku unyi kokwa kenya una nanja kokwa yinga ke uwete nga mana ni kaso tanda so mon po ina pakbele bi I uwete sada na bu na kumpwe utanda nungun kanga kunkwen katan bampwe uwete ya ba ni mu uwete mu champoint kalang makanga men pekali uwete ya tagayi dene matala kalan dumpo na kpon webe obe bala tiu kedina kedi kunkun uwete ya bi ule kumpu no ula chu ko bakala maka paka uwete kunyanda lani ke champon kun ko ga ubende ke bi kedi ko ne no wala bala fundu ko kone aya ka do ku do coin anin yi de bo wu chuse de tampi bo wu chuse si won ya pe nyoko ya pe ngmati si ala ko do na ala kwe upobe ya ka son la pwe tampi bo wu chuse de me anda ka yisi klima gantere asi chai magantere mpone bebi uwete sada na bu uwete ya fambi ke ya bani bang ma yikene aya ka dine anyen uwete ka fatambi anan karkene ke kasan ko ko di uwete ya fambile aya bak dine asan ke nyan na aya tabricinde na anyan mon ke ja na ka pelfa ko kun de jina weye mpone be pele bi uwete sada na bu uwete so tan dan to bote te fokongo ne te gengengede uwete so tan dan uwete ka so yumbo mopwe na bia ni agbe na baka agbanto abopwe mpake kokonu mumbi nkwana kudu gbe to kun la gbe vie ni mainsa nyoma na kidin bi leader na bu nin cha mpongo ngwe unu bota nin tiu mpongo na bi yu de na bu le bi cha bi yu de na bu le te la fotek man de na bu cha mpon de na bu ne bagab de kpaka te kpete po de bagab bi unu sa ukpa iso fupo ne un so ukpa ke jitan de na bu to ne bal fi bangade ne bagab bi iketin ya la bigete akatin ya bigete aye wunel gen ka be u gen unin gen pe un bagab de san pondon ni be cha fata na ka kamba mone na ka kasalaba na ka makale ka salaba ni nan ge mun ge na bisa anje na nyimin ywe yo na ba paka me da na bu ka gbata bu I ude tekpete ka de ti bagab to mana na bala nga ka be aye ngmada so kpel dalan kankane aye ka tangbang ka bache ka kalain o boy ka yo ngabando ka nyita ki nkponda bene pe nyita nkponda pe o chara bo bole o yiga ka cha aye o tempe de ko bombe ka bagbande o pe de na bu de la kansa ne mana na la nga lana biya de na bu ku dul lakai nang mala ki ka lakata fa oni ade na bu ku lakan to wampo a cham point ko chu lakata fa kele ko na le aye biya de na bu ku dul lakan sa ne na baka aya sala ka da ne aya bankan manta me se agita bo aya tin yin san lalle tun obodo la ba ka gwanta
alag ma kedeni mpake ne bi mafne ubo ne bain buga bain ke na bu la ka sa ne buga la wale buga nan geten kata wote ne buga yi isufi mpesa isu po me na kabi dene isufi la no yi de panda de nyo ani tenapa ke usape no fu de bisu bun ko tondo kan kamana gwija ni ne na bakpa fa mang bante na bede tekpe duti da nabu umpe da nabu ya lake uboka jite nabu champo mbota ti umpoin he nabu ya lake buka ngu jite mo pe ne bisu na kan ki mang man malando ko me kala monte manyi isufu ko pone busu buboka champoin ke jite da nabu da sausan lita isufu kama po mpake na buga ya pane na da kpandin pa na da nyolin pa na una gwija dengan una nata mpake agbanto wapo ni nyika gbe pere ona mbota na mbo saka mache